Анцәа дхашәҵома шәара? Насгьы ма шәымсылманума, шәқьырсианума динхаҵарала? Адинхаҵарала ҳалацәажәозар, ҳамсылмануп ҳарԥхьаӡоит. Аха сара излагәасҭаз аҩны, сара санацәеи сабацәеи иҟарҵоз, ари амусылманцәа иҟарҵогьы, ақьристианцәа иҟарҵогьы мҩаԥаргон. Сара сан санлазҵаауа, ҳасылманцәоу, ҳқьристианцәоу, абри зегьы аҿыҵга ҳамазаат ҳазлеиқәшәо, абри акәын илҳәоз, ус иахаҵаҵәҟьаны убри ала ҳныҟәо сеизымбаӡац. Сара схаҭа иахасҵаӡом. Абри аҵәцақәа анаҳкуа аԥсуаа ишырҳәо, Анцәа уоуп ҳаҭагьы ҳанырҳәо, убас искәатәқәамыз ус агәрагьҵәҟьа ганы сыҟан. Шәара шәаб Агрба Камыгә ҭаацәара дуун, ԥшьҩык еишьцәа, хҩык еиҳәшьцәа. Абыржәшьҭа шаҟа лассы-ласс шәықәшәои, шаҟа шәқыҭа шәаб ихәшҭаара ара шәадҳәалеи? Ҟәланырхәа лассы-ласс шәцома, шәара шәзы ақыҭа закәи? Ақыҭа уи ҳаҩноуп, ҳахьааӡаз ауп. Сашьцәа ҩыџьа уа иҟоуп, саҳәшьцәа ҩыџьа уа иҟоуп, аӡәы араҟа дыҟоуп, егьи ҳашьцәа аӡәы Камчатка дыҟоуп, уи ара дыҟаӡам, уахь ара данырга аахыс уахь дынханы дыҟоуп. Аҩныҟа аамҭа анҳауа, аԥсҭазаараҿы иаҳнаҭо ала, аҩныҟа ҳцалоит, ҳқыҭаҿы ҳан дыҟоуп. Убасоуп уахь. Ианҳалшо мызкала знык-ҩынтәла ҳцалоит, амала ус уажәтәи сызҿу сус аҿы са ишысҭаху еиԥш есымша сцогьы ыҟам, аха уахь агәыбылра сымоуп, есымша сцаларгьы сҭахуп, аамҭа ансоуа сцалоит. Ашкол шәанҭаз, иаҳа бзиа ижәбоз ахәмарра, иахьа уажәраанӡагьы иаанханы иҟоу ахәмарра ыҟоума? Ашкол ҳанҭаз, ҳаныхәыҷқәаз ахәмарра ҳа бзиа иаабоз абри аимҵакьача ҳәа иҟан. Убри акәын усҟан, аха уи уажәы ахәыҷқәа игылан иҟоу ихәмаруа бышмашамыз исымбацт, аха усҟан ҳа ҳхаан уи еимакны иҳаман убри ахәмарра, убри аимҵакьача. Убри ауп, егьыс сара схаҭа хәыҷык санеиҳахагьы абаскетбол сасуан, аволейбол сасуан, афутбол сасуан, зегь акак ҟасҵон, сықәлон, сыҩуан, ус иалкааҵәҟьаны акы сҽазкны сыҟаӡам. Шәыздырыз ирҳәоит, шәаныҷкәыназ шәыбаҩ шәцәыласынгьы ус амилициахь зныкыр шәнаргахьазма? Уи шәасҳәарц сыздыруам, аха знык снаргахьеит. Абри 12-тәи акласс аҿы сынтәаз, Лыхны қыҭаҿы аҵара сҵон. Убра ақалақь аҟынтә ҷкәынак ҳаҵкыс хәыҷык еиҳаз аӡә диаргеит ҳашкол ашҟа. Уи иаразнакгьы тапанчакгьы ааиган, егьин иаҳирбан, нас аҷкәынцәа рзы атапанча анубалак, уи хаҵарас иаҳԥхьаӡон, ари еиԥш ахаҵа, нас ҳҿы дыннанага аҷкәын еиҳа иҳаҳаз, убри ииҳәаз ҳацныҟәо зны ақалақь Гәдоуҭаҟа ҳцеит. Убра иахьыкәашоз абри Волга ҳәа иҟан, атанцплощадкаҿ ҳнеит. Ари агәашә илагылаз ҳнимышьҭит. Ҳаан духыҵратәгьы ыҟан, аха ҳарҭгьы нас ани ауаа зланеиуаз ҳнеилар ҳҭаххеит. Ианимуа ани илақәа сирбан, нас хәыҷык сисит. Убри ашьҭахь нас уаҳагьы имҳәаз дҳауишьҭын, ихыкәашоз ҳнеит. Ну, иҳалшоз, значит, уа ҳнеины ҳашгылаз, аӡәы сылҵкәашон уи аамҭазы, ари амилициа ашҟа ицҳазаап, нас иааит. Ианааи, анҭ исыцыз зегьы шәан ибналан ицеит. Сара ари аӡӷаб сышылҵкәашоз дкажьны сцар иԥхасшьеит. Уа саагылеит, саангылан сыргеит. Уи сабшан. Ас 2-3 асааҭ рашьҭахь, ама уи џьаргьы исымҳәаӡацт, ус иара сҩызцәагьы џьоук иасымҳәацзар, аҩнгьы иара расымҳәаӡацт. Саб дааит. Ари полтора человека ҳаишьҭан, бырганчик дыҟан, милиционер, даун. Убри акәзаап дзаазгаз, изеилыскааз ала. Данааи, дсыхәаԥшын, саб ус иҳәеит, уа дҭакызаап, дахьҭатәоу, иҳәеит. Убра тәарҭак ыҟан, убра снаган сдыртәеит. Уаҳа уаҩ егьсеимҳәаӡеит. Иара ус, абри ала уахыки-ҽнаки амилициа шцо. Уаҳа амилициа ашҟа снанагом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы амилициаҿы аус шәуан аҵы, ус аҷкәынцәа анақәшәалакгьы уи ахҭыс шәгәалашәалома? Аҷкәын даныҷкәыну, уаҩыла дақәшәалоит ирацәаны. Иарбан ҷкәыну имеисыц. Аха уи ижәны диасуазу, мо баша, значит, ахәыҷқәа ргәы ааибаганы иасуазма, уи абри аначальник милициа саныҟаз еиҳарак убри сазхәыцуан, абри сгәаланаршәауан сара. сахавсуазгьы ыҟан уажәы изызӡари. Ҳара ҳдырраҭараҿы иазгәаҭоуп, ҳара ҳаицәажәара инаҷыданы, ус аулица аҟынтәи ауаа азҵаарақәа шәыҭара. Убри аибашьра еилагаанӡа архәҭа ҳаман аҩныҵҟатәи ар ҳәа, Чадара иҳазгылан. Убри иаԥсоу ахьӡ шьақәыргыланы, ҿыц еибиҭартә илшома, акыр дазхәыцхьоума убри азыҳәан? Аҩныҵҟатәи архәҭақәа еиҿкаазар бзиоуп. Еиҿкаазар абри аҩныҵҟатәи аусқәа ар, убри иаҳа иаҳзеиӷьхон ҳара ҳусураҿы. Уи ала аицәажәара хәыҷы ҳаман егьин, аха макьаназы уаагыл ҳәа сарҳәеит. Убри аҭыԥаны ОМОН ҳәа иашьҭоуп, егьи спецназ рҳәоит, убасала иҟаҳҵап, нас ушьҭан аамҭа ԥыҭк ианнеилагьы, аекономика зеиԥшрахо ҳахәаԥшып, нас хәыҷык ҳаекономика иҿыцны егьин иҵегь иацлан иҟалар, убасҟан нас абригьы ҳалагап ҳәа сарҳәан, саргьы ус сазхәыцны саагылан сыҟоуп. Амала иахәҭоуп иара аҟаҵара. Аибашьра иалагаанӡа аҩныҵҟатәи архәҭа иҟаз, август 24 рзы ирылшаз, иҟарҵаз. Убри инадҳәалан даҽакгьы, ишәымазма убри аҽны шәара адҵа, Аԥсны иалалаз ақырҭуа ар, ақырҭуа танкқәа раанкылара? Ишԥамҩаԥысуаз убасҟан ахҭысқәа? 14 август азы ақырҭуа данааи, иаразнак иаҳмаҳаӡеит. Есышьыжьымҭан ишыҟаҳҵалац еиԥш, иагу, иабзоу, риарҭақәа шыҟоу, рыфатә шыҟоу, уи астрой иқәыргылан, егьин ус имҩаԥаагалон. Убас еиԥш ишықәгылаз, усҟан, уи аамҭазы Какалиа иакәын уажәы аполк еиҳабыс иҟаз, сара ҩызас симан. Аԥенџьыр ихы аакылирҳәҳәан ибжьы иргеит. Тревога ҟаҵа иҳәеит. Усгьы иқәгылан. Ну, атревога ануҳәо, ари вооружо ҳәа рҳәоит, мамзар баша тревога рҳәоит. Ҳара атревога аныҟаҳҵалоз, ари асирена ҳаман, убри абжьы ҳаргон, абжьы анҳаргалак, дус иҭыԥ иара идыруан, дус иигоз идыруан. АБМП иақәтәаз АБМП дақәтәан дааиуан, АБРДМ иақәтәаз АБРДМ дақәтәан дааиуан, амашьынала иҟаз амашьынала дааиуан, дус аҭыԥқәа рҿы инеины игылон. Ҽаԥыҭрак ашьҭахь еиҭа ибжьы иргеит, ашәақьқәа зыркми, егьырҭ абаҟоу иҳәеит. Нас сыбжьы сыргеит, ус акәзар, асирена уаԥхьа иҟоуп, асирена ркы сҳәан, асирена ркы, абри шысҳәаз еиԥш зегьы иаразнак, уи минуҭки бжаки ҩ-минуҭк рыла еизон. Зегьы еизаны игылеит. Ашьҭахь ԥыҭк анҵы даадәылҵын, машьына дҩақәтәан, сара Верховный шҟа сцоит, саанӡа ара шәыҟаз иҳәеит. Атревога зыҟаиҵазгьы ҳаимҳәаӡеит, изыхҟьазгьы уаҳагь сзеилымкааӡеит, шәыԥшыз иҳәан ус ҳаԥшуан. Сара ԥыҭк исгәамԥхеит ари. Ус еиԥш ҳшаҿыз акәымкәа, Тҟәарчалнтә ателефон исзаст. Атанкқәа иасит, Ахәра игылаз ԥыҭҩык тҟәаны иргеит, иршьызгьы ыҟоуп, Очамчыра ақалақь иргеит, Аӡҩыбжьанӡа инеихьеит. Убри инақәырҵаны еиҭа Владислав Григори-иԥа ателефон дысзасит. Еиҭа ари ҳалацәажәо ҳалагеит. Уи ашьҭахь, ус акәзар, сҳәеит, сара исымоу сымаз дәықәлацоит иахьынӡасцо, иушаҟәоума иҳәан, уа исымаз 40 раҟара абарҭ ахәыҷқәа ыҟан, уаҳа уаҩ дыҟаӡамызт. Убри аамҭазы, абри ҽнак шыбжьаз, абри иҳамақәаз АБМП-қәа Гәдоуҭаҟа иргеит. Какалиа приказк иоуит, изакәу сыздыруам, акы заҵәык рзымгакәа инхеит, иақәтәаз ауаҩы дыҟаӡамызт азы, иаанхеит, егьырҭ хәба уахь Гәдоуҭаҟа иргеит. Уа иҟази Гәдоуҭаҟа? Уа Гәдоуҭантә иааганы иҳаман, нас убрахь иргеит, аказы ирҭахызшәа изқәыз ҳзеилымкааит. Абри инхаз абни БМП заҵәык акы, БРДМ-к нхеит, БТР-к нхеит. Уи акәын исымаз, егьырҭ амашьынақәа ракәын иҟаз, уаҳа егьыҟаӡамызт, 40-ҩык ахәыҷқәа сыман. 18-19 шықәса зхыҵуаз ахәыҷқәа. Абарҭ шьҭыхны абрахь сызнеиуаз Кьаласуриа ацҳа аҟынӡа снеин, убри ацҳа сзынкылозар ҳәа са схаҭа избеит. 40 ула уабацои, иҳәеит. Ну, аамҭа цоит, сҳәеит, Владислав Григори-иԥа, сҳәеит, сахьынӡацо сцап, сҳәеит, иалшо збап, нас ҳхәыҷқәагьы наҟ инханы иҟан, еиҳарак ахьыҟаз Бабушера, Агәыӡера, нас ани Дамодик ҳамоуп, МВД иртәыз, убрагьы Катран ҳәа кынкыланы иҳаман, уигьы урҭгьы уа иҟан, абарҭ сзеидкылозар ҳәа убри раԥхьа схы иҭашәеит. Уаҳа аамҭа ҳамаӡам сҳәан, нас ателефон атрубкагьы нықәсҵан, уа аус иуан маиор Цыгәба Вахтанг. Сааиԥхьан, смашьына аашьҭыхны сҳәеит, ԥыҭҩык аашьҭыхны аҷкәынцәа, ушиашоу са снеиаанӡа Кьаласури амҩа узқәоу зегьы икы, машьына лоума, иулшоума, иуԥыхьашәа зегь рыла ишәаҳа убри ацҳа уаҩ дзымиасуа. Абри 14-тәи ашкол ахы убра дареи ҳареи ҳаиҿаҳаит, убрагьы Цыгәба, аиеи, МВО, аха унахыслак. Убра ацҳа, ацҳақәа, амҩа хәыц иахҵәо убри ухы нахысҵәҟьа, убра, уброуп ҳахьеиҿаҳа. Иара убрагьы Вахтанг убра дрылагылан саннеи, дызцыз аҷкәынцәа иареи ҳаҳҭқәеи. Убра ҳаиҿагылт. Ахәыҷқәа раԥхьаӡа ҳанеиҿаҳа, хәыҷык ишәеит егьит, аха ԥыҭк аамҭа анцара, сааҭыбжак аҟарагьы, ахәыҷқәа сзымдыруа аҟара рхы бзианы иаарԥшны, абарҭ атанкқәагьы ацәымшәақәа рҽырӷәӷәаны игылеит. Абас 10-ҟа минуҭ ҳагхар, ишиашаз, усҟан асессиа цон ижәдыруан, ргәы иҭаз усҟангьы убри акәхарын, дара убри иаакәшаны, асессиаҿы итәаз ҳдепутатцәагьы ҳаиҳабыра ааныркыларц ргәы иҭазар акәхарын, 10 минуҭк ҳагхар, аусқәа шыҟалашаз, уажәы аилкаара уажәшьҭа иалшаратә иҟоуп. Уи акәын ргәы иҭаз, иагьихьӡон. Шәара Аҟәатәи арҵаҩратә институт шәалгеит, занааҭла шәырҵаҩын, Аҟәатәи ашкол аҿы аус жәуан. Ишԥаҟалеи амилициа аҟынтә, арҵаҩратә занааҭ аҟынтәи амилициахь шәиасра? Амилициа аиасра сгәы иҭаӡамызт сара. Сара арра сыҟан сынгьежьы, аинтернат аҿы аус зуан. Аҟәатәи. Аҟәатәи аинтернат аҿы аус зуан. Убри аамҭазы, 70 шықәса рзы, исыԥхьан Баграт Васильевич Шьынқәба дсыԥхьан, Дмитри Иосиф-иԥа Гәлиа имемориалтә литературатә музеи аартуп, адиректор даҳҭахуп ҳәа дсазҵааит. Абри удҳкылоит, иҳәеит, иауазар, иҳәеит, уалага, иҳәеит, дара аҭаҳцәагьы ирҭахуп, иҳәеит. Ну, Дмитри-иԥҳа сара рҵаҩыс дсыман, сылдыруан, уи акәзаап изҳәаз. Убри ала, значит, убри салеигаларц далагеит. Нас Дмитри Гәлиа ихьӡ зху аҩны музеи, амемориалтә ҩны музеи аиҿкаара шәара шәоуп. Аиҿкаара аԥхьатәи адиректорс иҟарҵаз са соуп. Ну, сақәшаҳаҭхеит, аха санақәшаҳаҭ усоуп ишыҟаз, аинтернат аҿгьы аус зуа, арагьы адиректорс аус зуа. Уа адиректор лҩызас сыҟан. Ари изааӡарызеи усҟан, значит, алафахәгьы маҷын. Ара исоуз 80 мааҭ ракәын, сара сыхәыҷқәа ыҟан, сҭаҳцәа ыҟан, значит, урҭ ныҟәгатәын. Еиԥхамшьакәгьы исҳәеит усҟан, шаҟа соуи абрахь сеисыр ҳәа. 180 мааҭ уаҳҵоит, иҳәеит. Ус аусура салагеит, 180 мааҭ амӡит, 10 мааҭ заҵәык ацлеит, 100 мааҭк соуан, абри амузеи аҿы аус зуан. Ус ишыҟаз абри, усҟан министр внутренних дел аиҳабыс даман Хьынтәа Валери Михаил-иԥа. Абрахь чарак ашҟа ҳаицон саб иашьа Рзаби Агрба артист иҟаз иареи сареи, амҩа ҳшықәыз убри уабаҟоу, егьи ҳәа дсазҵаауа далагеит. Сабаҟоу, абас амузеи аҿы ус зуеит, исоуагьы абриоуп, нас ҳахьеицәажәоз абригьы зегь сҳәеит. Нас иҳәеит, сышҟа уиас, иҳәеит, ари 180 мааҭ иурымҭаз, иҳәеит, са иусҭоит, алаф салихтит ҳәа. Иара уи иашаны игәы иҭеикзаап, ашьҭахь убри сыдицалан уахь, амилициа ашҟа аиасра. Нас амилициахь шәиасра машәырны иҟалама? Уи сгәы иҭаӡамкәа сақәшәеит. Иаҳҳәап, ашкол шәанҭаз шәара, ну, шәызхәыцуаз занааҭс иаҳа иалшәхыз? Сара сызхәыцуаз, иалхны исымаз, са сызҿыз ахәыҷқәа рааӡара. Убри ауп иаҳа сгәы иаҳәо иҟаз. Гиви Камыгә-иԥа, шәгәы ишԥаанаго, шәара хаҭала аҭаацәа ду аҟны шәызҳаит, хаҭала шәара шәҭаацәа, ҩыџьа аҷкәынцәа шәыӡӷаб, шәмаҭа дыҟоуп, ԥышәа шәымоуп. Ахәыҷы иааӡара аҽхадара зуа арбан? Аҭаацәа ракәу, ашкол акәу? Ашколи аҭаҳцәареи еимаданы, еицныҟәаны ахәыҷы ааӡара ианаҿу, усҟан ахәыҷы иаҳа дыбзианы дааӡахоит. Иҟалоит, аҭаҳцәа анеилахо, аамҭа анрымам, абри аулица ҳҳәоит, убри хәыҷык иԥырхагахоит иуеит, аха уигьы нас дыхцо, дыхаауа узеилымкаар ианаамҭоу, убри аулица хәыҷык иԥырхагахар ҟалоит, ушьҭан уахьымӡакәа, ашколгьы ахьымӡакәа, уаргьы уахьымӡакәа, хәыҷык даҽа мҩак дықәларгьы алшоит. Убри аҟынтә ахылаԥшра аҭахуп, аамҭа уанумоу азы, аха џьоукы-џьоукы рзы аҩны антәаны ианыҟоу, аус анумоугьы уа хәыҷы иаҳа лхы идҵан данылааӡо, уи лара ишылҭаху еиԥш иаҳа длааӡозар акәхап. Аха аамҭа ус иҟам, значит, анацәагьы аус руеит, абацәагьы аус руеит, ус ианыҟоу аамҭазы ахәыҷы аҩны ихылаԥшуа даныҟамлак, хәыҷык абри аулица дыԥхасҭанатәыр ҟалоит, иааигәа-сигәа игылоу иҽеим ахәыҷқәа ыҟазар. Ахәыҷы иааӡара азыҳәа еиӷьӡами иан аусура мап ацлыкыр? Ибзиам, аха зегьы, аҳәсақәа зегьы шәаагыл ҳәа роуҳәар уажәы ируӡом. Ҳаиԥшуп ҳара, шәареи ҳареи, шәа шәаҵкьыс аҳазаҩцәеи, ҟәыӷарала шәаҵкьыс ҳаицәам, даҽакалагьы ҳзыжәбеи ус ҳара ргәы иаанагаргьы ҟалоит, ус ҳазраҳәом. Амала ибзиоуп, ахәыҷы иааӡараз ан иҩны даагылан аамҭа ҟаланы длааӡозар, избанзар, ҳаԥхьаҟа ҳаԥсадгьыл азы, ҳауаажәлар азы аҿар бзианы иҳааӡар еиҳагьы иаҳзеиӷьуп. Убри ҳазхәыцны, иалшозар ҳара ҳаԥсадгьыл ус иҟаҵазар бзиоуп. Хаҭала шәара шәҭаацәараҿы, шәара аамҭа, шәхәыҷқәа аамҭа абанӡарышәҭа? Сара аусура иаҳа аамҭа адкыланы исыман, схәыҷқәа рҿы усҟак аамҭа рааӡараҿы схы аасмырԥшит. Уи ма изхҟьаз абри аҩны дыҟан дара ранду, ран лганахьала. Убри ааӡара бзиа ахәыҷқәа ирыдкыланы илыман, убри хәыҷык аамҭа сылҭан, убри иахҟьазар ҳәа сгәы иабоит. Иара ахәыҷқәа зааӡаҵәҟьаз убри лоуп, аҩнала изааӡоз ла лакәын. Аибашьра ианалага инаркны, уҷкәынцәеи уареи шәеицеибашьуан. Убри кыр иуԥырхагазу, иухәарҭазу? Ну, ажәлар зегьы ихгылаз, урҭгьы ирылагылан сыҷкәынцәагьы, значит, сара уи шәца ҳәагьы расымҳәеит, шәгьежьы ҳәагьы расымҳәеит, шәымцан ҳәагьы сымҳәеит, дара рхала ирӡбаз, абри ацҳа ҟаԥшь аҿы ҳангылаз, уахь сшыҟаз рдыруан, еибар ҩны инеит, ҳаргьы ҳааит, ҳудгылоит ҳәа инеины исыдгылеит. Исԥырхагазу исԥырхагамзу ҳәа усазҵааит. Ну, изласԥырхагаз акы заҵәык ауп. Ну, аб дабуп, иҷкәынцәа дырцәшәоит. Убри сымш сгәы иҭан, убри ауп исԥырхагам ҳәа исԥхьаӡо акәымзар, егьыс исыдгылан ихеибашьуаз, са исыцхраауан акәымзи, исԥырхаган ҳәа избом. Хаҭала шәара напхгара зышәҭоз аоперациаҿы дара алахәызма? Раԥхьаӡа ҳаналагаз, аҷкәын еиҵбы са дсыцын. Егьи аиҳабы Мушьни Хварцкиа дахьыҟаз убра уа дыҟан. Ари акрицәымӷыз збон, есымша акы игәы ишалаз аиҵбы. Иухьи, сҳәеит, папа соужьит, иҳәеит, сцоит саргьы, иҳәеит, Даур дахьыҟоу, иҳәеит, Даур ихьӡуп аиҳабы. Мушьни Хварцкиа дахьыҟоу сцоит, иҳәеит, ара, иҳәеит, ус исҭахым, иҳәеит, уаб уцны угароуп ҳәа џьоукы ргәы иаанаго, иҳәеит, сырбо, иҳәеит, уара аҵкьыс уахь сцоит, иҳәан. Нас егь мап ицәысымкӡеит, ихала уахь дцеит, уи Даур дахьыҟаз, уа нас Мушьни дицрагьны деибашьуан убрахь дыҟан. Аибашьра цонаҵы еснагь агәра жәгозма ҳшиааиуаз? Зныкгьы иҟамлаӡеи шәгәы иҭан? Мамоу, сара аибашьра ҳахьынӡаҿыз аиааира шаагоз агәра сыҟан. Уи иара абри ателевизоргьы ансацәажәоз, абри Ленинград ателевидение зны ҩынтә-ахынтә исацәажәон, егьиуан. Иара усҟангьы ҩынтә-ахынтә исҳәеит. Угәы амжәаӡои ҳәа дсазҵааит. Сгәы сажьаӡом, сҳәеит, аиааира шааго. Избанзар, ҳа ҳадгьыл аҿы ҳаҟоуп, ҳАԥсны аҿы ҳаҟоуп, даҽа дгьылк ҳамаӡам, даҽа џьара царҭа ҳамаӡам, ҳара ҳазҿу ҳиаша усуп, уи ҳамиааир ԥсыхәа ҳамаӡам, сара ус акәын сшахәаԥшуаз есымша. Аибашьра цонаҵы шәара уаанӡа ишәзымдыруаз, еилышәкааз ауаҩы, иахьа уажәраанӡагьы акыраамҭа шәгәалашәараҿы иаанхо ауаҩы дарбан? Ус иуҳәаша рацәаҩуп, зыӡбахә уҳәаша. Иаҳгап, Мушьни Хварцкиа иоума, нас абри раԥхьаӡа ҳанеиҿаҳаз аҷкәынцәа убра игылаз, еилыскаар сҭахуп, Џьелиа Бесик дҭахеит. Уакәӡам дахьҭаха, абри Шрома дҭахеит, абрахь ииасны Тҟәарчалҟа ишцоз. Убрагьы дыҟан Ашба Вианор, раԥхьатәи атанк анаагоз иҭатәаны изгаз. Убрагьы далахәын убри Џьелиа Бесик, аҷкәынцәа дара ҳа ҳҿы ар иахысуаз аҷкәынцәагьы ҳацны егьины. Ус зыӡбахә уҳәаша рацәаҩӡоуп. Ԥсҭазаара цон, аибашьра ыҟан. Уи алафгьы ацын. Шәгәалашәараҿы инхаз иарбан лафу иаҳа аибашьра иадҳәало? Аибашьра иадкыланы иуҳәаша алафқәа рацәаны иҟоуп, аха акы алкааны ишәасҳәар сҭахуп. Ари Шрома аҩбатәи аоперациа анцоз, Ну, усҟан артиллериагь ҳаман, зегь ҳаман, амца кны аиҿахысра атәыла бганы иҟоуп. Арахь аарцә иқәгылан ҳа ҳтәқәа наҟ-нырцәҟа ахысра иаҿуп, нас ари хкаҳәуа аӡәы игәеиҭароуп. Ну, корректировка ҳәа иашьҭоуп. Арымрахь ишьтәу, арыӷьрахь ишьтәу, ԥхьаҟа ишьтәу, ашьҭахь ишьтәу, егьи ус, саргьы рациак сыман сазыӡырҩуан, команд стәан усҟан, сыштаб уа иҟан. Иаҿуп, иабакаҳауа, иабакаҳа диазҵааит ихысыз. Иабакаҳа иҳәеит, џьаҳанымҟа ицеит иҳәеит. Уара џьаҳаным закәи сеилздраа иабацагьы ҳәа, нас асырбжьалеит. Еиқәымшәо ианалага, уара шәысзыӡырҩ, шәҩыџьагь шәаагыл сҳәан иааныскылеит. Уара корректировка ҟазҵо сыбжьы уаҳауа ибзиан сҳәан, исаҳауеит иҳәеит. Амра ахьгылоу удыруама сҳәан, издыруеит иҳәеит. Ашьха ахьыҟоу удыруама сҳәан, издыруеит иҳәеит. Амшын ахьыҟоу удыруама сҳәан, издыруеит иҳәеит. Амрагьы ахьҭашәо умдыруеи сҳәан, ааи сҳәеит. Нас убас иҟаҵала сҳәеит. Амра ахьгылоу ашҟа 100 метрак, ма амшын ашҟа 500 метра, абас иуҳәар, нас иаҳа иақәшәозар акәхап сҳәан. Еилыскааит, еилыскааит, аиҳабы иҳәеит. Уи ашьҭахь ԥыҭк анҵы, хынтәҟа дхысит, иақәшәт, иақәшәт иҳәа, нас ибжьы рдунагьы иргеит. Абас џьаҳаным ицаз аснариад ҳаргьежьын, дара џьаҳаным иагашаз зыхгылаз ирықәшәеит. Шәара ҳажәлар рҿы ҳаҭыр зқәырҵо уаҩуп, раԥхьаӡа иргыланы сгәаанагарала, ну, еснагь апринцип злаз, аиаша иадгылаз иаҳасабала еснагь шәыӡбахә рҳәоит. Аус ахьыжәуазаалак, абас абри аиашара адгылараҿы мчыс ишәыцхраауазеи? Ну, амч исыдгылаз ус сааӡазар акәхон, ма сгаӡазар акәхон, сыздыруам, сара саагылеижьҭеи акызаҵәык уаниздыруаз аиаша. Сара сгәы излаанагоз, уи сгәы сажьозаргьы ҟалон, аха сара исылшо, ари деиҳабуп ҳәа сеицәшәаны сҽаанкыланы схы мҩаԥазгаӡомызт. Џьара-џьара ма ихасырҟьо зегьы ҟаларын. Иҟан убас аамҭак зны иара обком партиа саҿагыланы абиуро аҿы санықәԥазгьы. 94 рзы Аҟәатәи ақалақь милициа аиҳабыс шәаман иншәыжьит. Изыхҟьеи? Изыхҟьаз убри иҟашәҵартә еиԥш шәназгеи убра? Сназгаз убриоуп, изыздырыз, иара амилициа ашҟа саниасуазгьы мап скит сара. Амилициаҿы аус зуеижьҭеи 72 шықәса раахыс амилициа аус зуеит, амилициа иамақәоу аусқәа бзианы издыруан. Убри иҽеимкәа иамаз акызаҵәык ауп. Иахьа уажәраанӡагьы убри аҽадгылара цәуадаҩхеит џьоукы амилициа аус адызуло. Иҟалаз рҵәахуан, ианырзаамыртлак. Ишԥахәаԥшуаз аус руозу ирымуазу амилициа? Абри процентла иаарту аусқәа рацәахазар, нас амилициа аус бзианы ируан ҳәа ирыԥхьаӡон. Нас агорком ашҟа икылыргон, араиком ашҟа икылыргон, обком ашҟа икылыргон, ирацәҳон, асовмин ашҟа иргылан, аколлегиа ашҟа иааргогьы ас ргәы нԥырҵәалак, апроцент 90 зыҟами, 95 зыҟами, 100 зыҟами ҳәа ианыркуагь аҵәахра иалагон. Абри са сақәшаҳаҭымызт. Обком аҿы ҳкылыргон, ҳацәҳогьы убри ианалага иаахыртны абри зегьы сгәы иалақәаз зегь наганы абиуро аҿы ирыласышьҭит. Убри еимактәхеит. Шәызҿу шиашам сҳәеит, абри сгәы иаанагаз зегьы, апоказуха ишаҿыз абри зегьы сымхаҳәеит, нас уи деилгәамԥхеит, ус ҳаҟамланы, обком аҿы ус зуаз ауаа зегьы уа ус зны изҳәон. Абри ауп еибаҳкыз. Иара убри аузоуп егьынсшьыжьыз начальник. Џьоукы сырҳәеит, дамырхит, егьит рҳәеит, аха уаҩы самхӡеит. Сара схала сцеит абиуро аҿы, исҳәеит, уаҵәы шьымҭан инаркны сара усура снеиӡом, сҳәеит. 1989 иультәи ахҭысқәа раан шәара шәусура шәамырхеит, усҟан аҩнуҵҟатәи аусқәа ауаажәларратә, ну, порядок аҟәша аиҳабыс шәыҟан. Аусура шәамырхеит. Аусура шәызхамырхеи? Азакәан ахьеилыжәгаз азакәу, шәыжәлар шәахьрыдгылаз рзакәу? Сыззамырхыз сыжәлар сахьрыдгылаз ауп. Азакәан ҳәа саргьы еилазымгаӡеит. Ажәлар зыхьчо азакәан еилеигаӡом, ажәлар ихьчоит, уи ихьчатәын исыхьчеит. Исзыхьчазар. Са стәала сгәы иаанагоит, исылшоз аус зуеит ҳәа усҟан. Амилициаҿы аус зуаз зегьы убысҟан ажәлар рыхьчараҿы игылазҭгьы, анаҩс ахҭысқәа абас иҟаларызма? Ҳәарада, ус иҟалаӡомызт, аха зегьыҵәҟьа зымгылт, аха усҟан уажәтәи аамҭа аасҭа даԥсуоуп ҳәа акәӡамкәа, ма дерманума, дақырҭуп ҳәа акәымзар, исгәалашәоит, Гәыргьаниӡе Валери ҳәа даҟан, раԥхьа абанҭ рыбжара рҽеилахны ианақәлоз аамҭазы раԥхьа шәахьтә ахьхысыз убри Гәыргьаниӡе иоуп. Ус аҷкәынцәа игылақәаз ыҟан, ажәлар ахьчареи иара иус иаҵанакуаз анагӡара иаҿыз. Аха абри уажәтәи аамҭа ҳазҭагылаз уиуа имаҷхаз иҟалоит, аха иара усгьы уажә ҳахьеибашьуазгьы ақырҭқәагьы ҳадгыланы еибашьуан. Сазҵаар сҭахын, абри Аҟәа ианбаҟарҵо уаҩҵас аԥсҭазаара ҳәа уа ҳамшәаӡакәа абра ҳныҟәо ақалақь аҿы? Иашаны азҵаара ҟалҵоит. Иацы ҳаилацәажәара ҳаман. Аиҳабыра иҟаз еизызган, ҳалацәажәеит. Абри Аҟәа мацара акәым, егьирахьгьы иҟаҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп, абри амчыбжьы ҿыц игылоу азы иаҳгәы иҭоуп убри иуа амҩаԥгара. Шәара министрк иаҳасабала аус жәурц, шәыгәҭакқәа нажәгӡарц азыҳәа шәхатә команда шәымазароуп. Ишәзыҟаҵама уи, мамзаргьы амни уаанӡа аус зуаз шәара шьҭа иншәмыжьыр ада ԥсыхәа шәымамкәан, мамзаргьы, нас ҳаԥсуаами, ишԥаҟоу убри, иуадаҩума шәкоманда аиҿкаара? Иуадаҩуп даараӡа, избанзар, абас исҳәеит, иҳамаӡам ауаа. Џьоук ус ргәы иаанагоит, ирҳәоит, ҩынтә-хынтә исарҳәахьеит. Абарҭ ажәытә аус зуаз зегьы ааныжьны иқәца, уи днумыжьын, аҿыц аага ҳәа. Ибзиоуп, ус иаауго умазар, аха ианумам, нас ари амилициа аус атәы бзианы издыруа, иацы аус иуан, иахьа дысҭахым ҳәа дықәугар, егьи аҿыц иаауго изырҵода? Иара са саныҟаҵозгьы министрс ус, аԥсуа жәаԥҟаҿы ирҳәоит, зырбаӷь змамз арбаӷь ҵеикит ҳәа, цәаӷәара игон ҳәа. Усла саргьы саларгалазар ҟалоит, аха уаҳа дара иреиӷьу данумоу, иумоу урхы иархәаны, иахьа аԥсуа иахәаша, абри аԥсҭазаара иахьа ҳазҭагылоу хәыҷык иаҳа еиӷьхап ҳәа ухы иабо иҟазар, ухы иаурхәароуп. Ишнеиуа, ҳаргьы ҳаԥсахуазар акәхап, саргьы сыхәыҷым, сымҷым, уажәы апенсиа цо уаҩы соуп, зегь ԥсахтәуп, аха аҿар ҳаҵагылароуп, аҿар аагароуп, макьана имаҷын иааиуа. Сара ҩынтәгьы-хынтәгьы санцәажәоз исҳәахьеит, шәааи, ҳаидгылан ҳшеибашьуаз аԥаса, уажәгьы ҳаидгылан ҳаибашьып, ҳарҿагылап, ацәгьарақәа ҟазҵо, ҳаԥсуара иаԥырхаго ҟазҵо, ҳажәлар иаԥырхаго ҟазҵо, ҳАԥсны иаԥырхаго ҟазҵо, абри еилызкаауа шәааи ҳҳәеит, аха макьана са ишысҭаху еиԥш ирацәаны иааиуам. Хар рымаӡам, раԥхьаӡа санааиз иҟаз 1675 ракәын, уажәы 700 рҟынӡа иааихьеит. Аха иҵегь ирласны абри апроцесс цозар сҭахуп. Ҳиааиреи, аиааира зхақәызҵази тәы уаназхәыцлак, ара ахҭысқәа имҩаԥысыз акыр угәы унархьратәы иҟан. Убри аганахьала шәгәы ишԥаанаго, иахьа Аԥсны иашаҵәҟьаны, ну, аҭагылазаашьа аҭышәныртә апорядок аҟаҵара азыҳәа хымԥада иҟаҵатәи? Ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳхаҭа ҳаӷацәоума имҩаԥысуа, иҟала, иҳахьи? Аибашьра ашьҭахь уи ҟамлар ҟалаӡом. Аха убри апроцесс рацәаны ицо, имцо, убри ауп аус злоу. Иагьа иркьаҿны иаҳзеиҿкаар, ҳара иаҳҭаху аҭынчра, ҳа ҳзы иаҳа еиӷьхоит. Иахьа иззеилымкаауа ԥыҭҩык ҟалеит. Аха урҭ рацәоуп ҳҳәар иашаӡам. Ҳара ҳажәлар гылан иеибашьуаз, изеибашьуаз рзеилымкаауазҭгьы, иахьатәи аиааира иҳамоугьы ҳауӡомызт. Аха акызаҵәык иҳахьыз уажәы, абарҭ абас ишгылаз еиԥш, иааины игылан абри иаҳԥырхагоу, иаабо, ҳазлацәажәо, аҩнқәа зкуа роума, аӷьычра иаҿу роума, амашьынақәа зырҳәаз роума, џьоукы-џьоукы убранӡа рхы наргеит, ашәишәиқәеи акәатақәеи рҳәазуа галантә аҩныҟа рыманы иаауа. Абарҭ ма иаҳа ҳзыӡырҩны рхы ааныркылар, абра ҳаԥсуоуп ҳәа рхы рыԥхьаӡозар. Мамзар ԥсуоуп ҳәа рхы рымԥхьаӡозар, абри ада ус ҳамам рҳәозар, ҳАԥсны иалҵны наҟ ицап. Егьырҭ иаанхаз ҳАԥсны ишахәҭоу ҳаԥсуара нарыгӡаратәы иҟоуп ҳәа са избоит. Џьоук ус ргәы иаанагозар ҟалоит иахьа аԥсуаа ҭаркӡом ҳәа. Сара сшахәаԥшуа убас ауп, даԥсуоума, доурысума, дшәамахьоума, дызызкызаалакгьы ацәгьара ҟазҵаз, иара ишахәҭоу асуд аҟынӡа инаганы иус ӡбны амҩа иқәҵатәуп. Убас ауп. Мамзар, ҳара ҳгәы иҭақәоу ҳусқәа ҳа ишаҳҭаху еиԥш иҟалаӡом. Шәара шәызлахәыз ахҭысқәа рацәоуп. Убарҭ ақьаад ахь ижәгома, амшынҵа шәымоума? Макьана сгәы иҭоуп, аха макьана снапы адсымкылац шәыҩуа. Амала иҟаҵатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Министрс аус жәуеижьҭеи шаҟа аамҭа шәзаанхои шәҭаацәа рзыҳәа, шәмаҭа изыҳәа? Имаҷӡаны иаанхоит. Зны-зынла иара имшала, абри дансгәалашәалакгьы, Арахь аусура макьана сықәымҵан сгәы иҭоугьы санаауа ыҟоуп. Аха еиҳарак са санаауа иара дыцәоит, дыцәахьеит, нас са санцо шьыжьымҭан шаанӡа сгылан сцоит, дыцәоуп, нас ателефон дысас, ателефонла ҳаицәажәоит знык ҩынтәҟа, аҩныҟа уааи ҳәа сикуеит, убасоуп. Амала исҭахыз, конечно, уажәы аамҭа ус иумазар, иалшон иҟазар, аҩны умоҭа уидтәалан, уҷкәынцәа урыдтәалан, егьин иҟазар аамҭазы ибзиан, аха макьана ус аамҭа сымам. Шәара шәахьыҩназ аибашьра ҟалаанӡа аҩны блит. Ара уажәы шәыҷкәын иуадақәа. Аҩны блит, иҟаз зегьы блит, акгьы ыҟаӡам, ари сыҷкәын еиҳабы зшьапы хҵәоу аамҭала абри ирҭан, сыҷкәын еиҵбгьы иҭаҳцәа, иара, сара сҭаҳцәа, сара зегьы абра, ара ҳҩнуп, абна раскладушкак џьара иргылан исымоуп, убра ҽынла ирҵәахуеит, нас хәынла идыргылоит, убра сықәиуеит санаауа. Тәанчара, ԥсшьара шәанцалак шәхы зышәкырц ишәгәеит. Исҭаху убриоуп, ақыҭаҿ сцаны, убра снапы аус ахынӡауа, сымч ахынӡасылшо, ақыҭаҿ сыцхраауа, ақыҭаҿ сҭахуп.